Фильм очень трогательный, душевный. Это помогает почувствовать, что ты все сможешь, если загадать. Если верить, все получится. Такое послевкусие детства, солнца и любви. А там снимался мой муж Нюргун Бечиген. Я помню прекрасно время съемок, как все это проходило, как мы ждали с нетерпением результата. Он даже превысил все наши ожидания. Мы всей семьей были на премьере. Особенно меня поразило то, что детям очень нравится этот фильм. Он действительно очень добрый, искренний, поучительный. И очень радостно то, что теперь этот фильм можно посмотреть в любой точке мира в приложении «Мост». Смотрите. Саха сирин бары көрөөччүлэрин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу киинэ Мост сыһыарыыга тахсыбытынан. Мин кэргэним Иван Дьячковскай суруйбут кинигэтинэн таҕыста бу киинэ. Киинэ буолан баран кыратык уларыйыылардаах буолар буоллаҕа дии. Дьиҥнээх олоххо ити Баанньа аҕата тимир ууһа этэ. Онно бииргэ төрөөбүт түөрт уол буолбатах сэттэ уол этилэр. Ата бу киинэҕэ ити кинигэттэн олус кылгас кэм көһүннэ. Салҕыытын эмиэ өссө баҕар устуохтара диэн эрэнэ хаалабын. Наһаа истиҥ киинэ сырыттым. Олох хааланыаҕыттан тыыным быстахара көрөөт. Ынырык элбэх эмоция олох хас биирдии дьоруойга олох сүрэҕим оннук доргуйбута. Үчүгэй баай, кырыһы хартыынка. Инник курдук киинэлэр өссө тахсаллара буоллар. Мне вот очень понравился этот фильм. Желаю, чтобы все наши зрители смотрели через приложение «Мост» только уникальное и красивое кино.